ADC o yaksi haphang tong tongphuru Tripura hasteni Bru dopha haiya kheba Riyang dophani lukurokno bo haino customary law hwnwi dopha raida yapharwi rijakmani. Phiya a dopha raida bai a customary law bai khatungjak laiya. Bru songrongma bothono khobwi tei kaibrwi Bru hodani motharok. Borok kha khailaio, yaksi ADC haphang bai yapharjak Bru rokni bagwi eba Riyang dopharokni bagwi a customary law abo dopha hodani luku raida bai gotheya hwnwi. A bagwi tang sal 31 August 2020 salmario Santibazar bwkhaksteni Bir Chandra Mononi Monpathar hatio joto haste gwnangwino kaisisa hapaini chaudhurirokno ringwi joto hasteni 1135 kamirokni lukurokni gosimung tubuwi wnglaikha kok chaplaimung. O kok chaplaimung bisingtwi kwtal khe Bru bosongni dopha raidano swnamwi jotoni gosimung riwi tangsalo kaisa pandani bisingtwi haste haphangno abo haino hai swlai phiri rinani bagwi yapharwi rijakha Bagma Bidhan Sabha achokthaini MLA takhuk okra Rampodo Jamatiani yago. Bru sangrongma bothoni ojama takhuk okra Khonaram Riyang, tongkha kwcham montri Monindra Riyang tei manjagwi kha MLA Rampodo Jamatia. Rampodo Jamatia ayuk lothok. Rampodo Jamatia ayuk lothok. Bru songrongma bothoni samajik songstha salno janai phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Salno nang sao chwng phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bini ayuk lothok. Ayuk lothok, ayuk lothok. Malkhe khorang tisa tisa Rampodo Jamatia ni ayuk lothok. Ayuk lothok, ayuk lothok. Salno marinai. Marinai, marinai. Joto bagwi khorang tisa tisa chini customary law ayuk lothok. Ayuk lothok, ayuk lothok. Joto bagwi khorang tisa chini payment narok to chini Rampodo Jamatia ayuk lothok. Ayuk lothok, ayuk lothok. Bagmani. Acha, tini Bru songrongma mtho nchio tini kman bo program ni abono twi sa sakna rikha de. Bari bari khe hambai, bari bari khe khakchangha. Tini bishes kore Kok Tripura ni jara representation khe tongnai sangbadik rokno ang Bru songrongma mthon theke tei waya bari bari khe khakchangma yaphaio. Tini ni mukho uddesho wngkha, nang joto sio Bru songrongma ekta samajik songstha, bo sompurno orajnoitik ebong dhormo niropekho samajik songstha. Bru songrongma mtho achaimani ekta itihas no chini Bru rok dopha rok bagwi chwng, jekhane chwngno Bru no jesa ottachar, obichar, onachar, bonchito, nipirito khe tongkhe aboni bagwi chwng prothom podokhep no chwng abono tibro bhabe protibad khenai ebong aboni bagwi chwngno jodi se bonchito khe tongkhe abono realize khe mano chini bo imang. Hwnkhe tini chwng oro thunglaimani mukho uddesho wngkha tini chini bagwi ekta oitihasik sal. Nang joto sio Bru customary law hiye 2018 o TTAADC government no aro abo borok pass khe ha. Abo pass khemani aboni frame khenai rok wngkha sompurno BSK hin jara todaninton bamfront ni bekdari songothon. Abo borok ektorpha bare, ektorpha babe, mon gora babe, fenside khiye abo borok je chwng changma dikhe jara kuno din sasani customary law somporke trial kheya, customary law somporke kuno den dharona kwrwi abo borok soiha. Abo soimo bangma chwng nukha kromo, bangma abo, mane, dui ekta jodi se point sa hwnkhe, waisa rokno chini Bru ha khamainai, subsidiary tei ekta kheyo borok chini para chudri rok chan khe chini ADC ni government ni totha principal officer rokni approval nangnai, jeta obastob, okolpito ebong obornoniyo, abo rokno chwng sangatik babe condemn kheha, ebong chwng Bru songrongma mtho chini pasta je chini affiliated organization jothakrome Bru Chudri Mtho, Bru Juai Mtho, Bru Brwi Mtho ebong Bru Balasom Mtho, abo dikhe chwng abono reframe khelaiha, ebong tini chini ekta oitihasik sal, chini tini 11ta para haphai rokni chudri, 11ta haphai chudri ni thunglaiha tini ro, ebong chini sara Tripura o 11ta haphai chudri ni bisingo chini 1135ta ni joto kok salaimani chwng tini customary no chini reframe kheha, reframe khe tini chini chief somaj ni odhipoti totha chini kaskon ni madhyome tini chwng ro Tripura sorkar totha o bortoman sorkar IPFT ebong BJP ni jut sorkar ni brom nang MLA totha Bagma kendro ni bidhayok Rampodo Jamatia ni o chini kaskok yaphainai, ebong chwng diro biswas chwng asa kheyo, bo chini je chwng ta bo reframe kheye, customary law khemo, tini chwng Ingraji bai khe kheye abono yaphaikha, poroborti somoyo chwng abono Bangla kheye, sara Tripura o chini joto para chudri tongnai rokno chwng sarinai. Tini mukho uddesho wngkha bo tini chwng chini customary law no sorkar babe chwng approval khe man boye chwng yaphailaini panda. Yang Bru bosong eba Riyang bosongrokni a customary law kwtal khe riphirnani eba swlai phirnani a dopha raidano yapharjagwi MLA borom gwnang Rampada Jamatia saka, haste haphangni montri okrani thani yapharwi dakti daktino borokni o dopha raidano swlai phirwi rinani tei gose phirnani bagwi chaitokjaknai hinwi bo saka. Chini sorkar to bishes khlaiwi North East ni kaisa sara oboni India ni no jara uklok klai tongjaknai, jonojati hwnjaknai rok, borokni bibhinno customary law no chwng to swikriti rwni bagwi agok phai tongo. Hingkhe temoni tini ang Riyang dophani, Riyang hodani customary law, orthat hoda raida, ano borok yaphai rwlaha. Hingkhe oboisoi omono ang twlang thangwi nai, mananiya mukhyamantri yao thang rwi nai, borokni protinidhi no twlang thangwi nai, hingkhe omono doi doi no approve rwdi hinwi nai rwnai, ebong oboisoi mukhyamantri. Yang Jampui Hill o Phuldungsai hathai Sabual rogo nok khobwi kubuni juda juda thaio tabuk Mizoram haphang jaga segwi tongphaimani tei Sibrai hathaino swbaiwi aro tabuk kubuni tongtharok berajagwi tongmarokno twibo kha dujakmani kok saka takhuk okra Khonaram Riyang. Bo saka, dakti daktino abo haphang naikol Mizoramni ari biyang twi wngna nang tei Tripurani ari siri sitini ari twino ari khai riphirjakthun hwnwi. Poila no ang bon bai sanghatik sanghatik chini je porompora babe mchun chun thak je soto soto bosor ni swkango chini aro Jompui paharo Jompui hathaio chini Sibrai khong hi jeta chung sung wak sung chung puja khe phaio, chung aro toposya khe phaio. Sibrai khong means Devadidev Mahadev ni mondir, abo mondir sthapon khe chini sadhok rok, chini pujari rok aro puja paja khe phaya. Kintu abono obornoniyo okolpito ebong dhormor name je bondami kheye, ta abo chini je sung wak sung chung mam pham chim chu theke chung mondir no puja phaimono, abono scam rok, kotipoi scam rok, jara dhormo ni mungwi protarona khenai rok, jara dhormo ni mungwi bondabi khenai rok, jara dhormo ni mungwi suson khenai rok, bo abo chini abo Longtrai ni, sorry, chini abo je Mahadev ni mondir tongo, Sibrai khongno swpai phiye, bro abo broni cross cross kaimi hin chung khnao, abono chung Bru Songrongma Mtho ek kothai sanghatik babe ninda kheyo, dikkar janaio ebong aswk naisleha chung broni je activities no ang sara Tripura ni Bru ni Songrongma Mtho ni General Secretary hisabe ya kisu din swkang ekta social media post kheha, sara Tripura ni Bru no ang kaboha, bon boye chung suchar wngnai nangnai, bon boye chung protibad khenai nangnai, bono chung je khe bono chini abo chini porompora chini je chini Sibrai khong himo tongono, abono ang sorkar ni thio diro konthe ebong sodorpe ang brono mane khub ne mane manobik abedon kheha, abono uchit chini Sibrai khong mondir reconstruction khenai wngtho, chini puja parmon choli wngtho, loge loge ang Tripura sorkar ni totha revenue minister theke shuru khe chief minister no bari bari khe imploring appeal kheyo je chini je Tripura ni je demarcation tomo, Mizoram bai je chini Tripura ni je simana tomo, abo simana no uchit demarcation kheye chini je Tripura ni se puraton simana totha chung je simon jora Sajai nodi dikhe, Sajai twima dikhe chini je Tripura bai Mizoram border wngmo, abono redemarcation kheye uchit chini hano chini Tripura border no recovery khe wngthung hiye chung jurali babe dabi kheyo, abono ang Biswa Hindu Porishod ebong RSS rok no ang salaiha, borok bono jurali chungno somorthon kheyo, ebong in future borok chini abo demolish khe mano uchit reconstruction khe man boye borok chungno kok riha, abo boye chung Bru rok, bishesh kore Bru saya, tre tre kuno samajik songstha bibhinno chini upojati ongsoni bibhinno chung 19 dophani jonojati gosti rok jara kormokorta rok, jara somaj samung tang tongnai rok, borokno ang appeal kheyo, borokno chini bo najjo dabino, borokno chung support kheye, chini abono reconstruction khe man boye expedite action khe wngthung ye ang kabo. Yang MLA Rampada Jamatia bo haino saka, kaisa tongthar phano tei kaisa tongtharni sakao butok eba swbai kedeb rok khaiya khaiwi jotono joto borom rinani khaibaina wngthun, phiya abo haste haphangni bisingtwino dakti daktino chaitokjaknai hinwi bo sakha. Bono mukhyamantri songno decision nawini twma khlainai, bono khlainai. Oboisoi jekono ekjonni dhormiyo obono jagano ba bono mondir, mosjid ba mondir omo hai ano, omo hai khe kebo ta swbai langthung, kebo haiya ta khlai langthung, kebo seya tana lang thung hinwi nai omo to chini sorkar to oboisoi hai khe naio. Joto je jani jano palai mano, ebong joto jani jano jeni mondir ha putrok ba girja pore khlai mano, tobe kebono kebo derarno ta thalang thung, omo chini sorkar nai. Yang tangsalni a Bru Songrongma Mothani songchajak joto kaisisa haphaini Bru bosongni chaudhary rok manjakmani tang bwtango manjak phainai joto Bru bosongni chaudhary tei chaudhary ni adong rok bo haino Phuldungsai ni patimungno tei Sibraikhung hatai ni patimung rokno sejak laikha tei dakti dakti no abono twiwi joto kwthai choba khainani tei haste haphangno a tongmung rokno naikolnani bagwi bo san laikha. Kheno sana somoi bo kaiya, Masmara haphai Unakoti district ni haphai chudi. Kintu borok khe joto ringso laiya chwng. Takhuk khuk jati bongso kauma lai tenai tabuk bwskang puja wngbai. Khe bo haskam ni phainai rokno tei chetma bai nana rokom tabuk chini jate gondogol wng tongo abono joto nangkhuk lai songsodon wng lainai hiye chwng ma thum lai. Acha khe Sibraikhung kok male nule kwma san chuwa. Aboro chwng joto nangkhuk lainai hiye chwng khe chung laiye phai lai tei. Khakcha. Abo Kasiram Reang hiya o, ang khe o Delwai haphaini karbari, tini chini Chudri Sori Chaya kono phaimaiya. Ani ba o jeta ang bono protibad khaio, jeta bo chini Sibraikhung je, aro o je skam rok, jeta chini Bru ni jug jug je mam phap chit sao je aro o Shiv mondir khe khuinang thamo. Abo jaga no je skam rok se ye je aro cross jeta kai amo ang bo ang nije bo bektigoto kheo, bektigoto protibad kheo abono. Hingke protiti chini elakani je chini Delwai somosto je chini Bru jati je tongnai rok chwng phano jotono no ang brang phano brang torop hoite ang phano protibad kheo abono. Khakchang. Ang khe Amarpur haphaini, mung khe Kulendra Reang, Gomti haphaini Chaudhary. Khe tini no chwng phaimano bisa khe tma, tini je nyay niti purbe chiro chira tongsa phaima chini ain bichar ni bago chwng bono songsodon khe customary law no chwng pass khaimani hiye tini chwng chini Songrongma Mothani je uddog bai chwng bono soibe chwng bo Rampada Jamatia MLA no chwng jotono chwng bono soi khibe bini yago chwng yaphai riha. Hingke Sibraikhung bepar phano. Rokno bo skang no boyo jan jani dhormo jan jani. Ko nida tang nai di, skam rok je brok brok ma Christian ni khe, mani khe brok khe tong thok. Abo chini chiracharito je mondir tongmo. Abono brok ta tangsa thok, abo le chwngno je khe pho yak kanmaya, chwngno yak ho ya bo le. Acha, ata, bro ni wngthang na? O, aini mung khe Phalwang Reang, ang khe Mongang Twima Haphai Chaudhary. Bo Haphai Chaudhary. Songrongma Mothok. Acha, bo tao Jampui ni je Phuldungsai no twiye tao koktwma banglaima nang, Mongang Chaudhary thok ronding o nang bekhe bekhe chunglai phai tongo. Miya kiyo press meet khe amo chwng pha bono nukye, skang chipha khna ha bo, Nagorik Moncho bai Mizo Convention rok borok no twiye je bo sal kainwi kainwi chini bwkha kheno bagwi pho jebabe borok, je onnai babe je borok wngkok khemo, kau tisamo, plus abo je Sibraikhong, Jampui Hill ni Sibraikhong, aboni twiwi pho chiracharito chini Bru rok aro purbe pho Shiv mondir kaimo jaga rokno nosto khe aro Jisu Khristo ni cross ni kaimo rok aborok je protibad khemo no media rok abono je phunukmo chwng khakchango nangkhe chwng pho agami dino tei ha chwng pho nangkhrwknai nangkhe nono ringwi chwng pho press meet khenai ebong tini o je chwng rok thumlaimo khe bo chini Bru Songrongma Mothokni tini o keha chini chiracharito je jug jugantore chini Bru ni samajik abo samajik ni tabuk khe Supreme Court hoite, Central Government order bai Supreme Court order bai khe chwngno customary law swnani mani bisingo, koyekta point jeta kwrwi tongmo deramo bul growth yama tongmano songsodon khini tini chwngbo Bru Songrongma Mothokni bai khiye tini o chwng, chini MLA Bagmani, chini mannang Rampada Jamatia ni yago, jehetu tribal welfare ni doptor o tongmo ba, bono chwng songsa rilaiha. Chudri, ang abono je chini Bru purbe khumui tongmano, pusemo abono maya ma abono chwng chini yago khlai khe ma chini Bru Bru ni khlai khe man ba bo kokno, joto chwng chini Bru. Ang khe Uttor Dergaon ni, ai mung khe Horendra Reang hiyo. Akhe tini ro ma phailaimo khe tai sadino somoi sot ba Sibraikhung toye thaiha sanai. Akhe Sibraikhung to aboro purbe chini Bru rok ni hiya mani khuye. Aro khe Ishwar ni abo joto nukmo simo se hakok khoni kao. Aboro phano abo Sibraikhung o joto chini Bru rok aro puja khiye monto pointo puse tongni bangmano. Aboni bapano joto chini Bru ni khiye khe mo aboro khe Mizo Convention hinwi rok. Borok khe aboro Jisu, cross kaiye se. Abono jodi se taratari bono ma tong buphai ya khe hiye purbe yo 4 bosor ni swkang aboro chwng phano aboro samo tong se ang pha aro se tong phai. Tongya abono buse buse ang phano buse ha. Abo skamrokno protibad khe khe abo matangno buphai le khuikhlai riha. Buphai khuikhlai riye ta obono borok abono uchi bagan khe pai ha borok to pa skamrok khe. Borok abo coffee cha kai tongyo. Mizo Convention rok hinai borok Jampui abono khe Belangsi hini se skamrok khe Belangsi se hiyo. Borok abo record kamo khe aboro matang Belangsi hini hiya aboro Phuldungsoi ni Sibrai khong. Chwng phano joto abono protibad kheyo. Bo khe chini Bru rokni abo purbe jug jug khe abo puse phaima jaga se, chwng wanjwi rok khema abono joto chini Bru rok wngye songrongma thok hoite wngye chwng abono protibad kheyo. Aswk jora. Khakchang. Acha, tini ro Bru Chowdhury, Bru Songrongma Mthok rokni tini kma program ro Birchandra Monu o kma twiye nang bro bro ni haphai Chowdhury wng le paiha abono sa sak nang. Puila o ang khorang sa tordi. Bo chini Kok Tripura ni media rokno jotono hambai rio. Tini 31/8/2020 bo salwo chini Birchandra Monu Songrongma office o phaiye maya singphaio ang. Ang keha aimung khe Debcharan Reang, ang keha Dergang haphaini haphai Chaudhary. Chwng tini o main uddesho ma phaimo khe bo chini Reang ni customary law, mane ain kanun. Bono je rokom babe chini ake ake phunchio chini bo Bru ni somaj odhipoti khe rai kaiskau hiyamo dekhiye chini risam yaphang rumo yaphang ni kokma langmano ain kanuno chini kaiskau ni yak dei kheno sorkari babe twisa rithou hiye chwng para, para boya chwng bo haphai 11ta 12ta mani haphai Chaudhary rok joto haphai ni thum laiye bono keha chwng protibad khelaimo sal. Amo ya chwng agami dino pho chini kaiskau rai broni yak dino, bortomane sorkar bo chini ain kanuno saya pha rumo ya phani kokmano twisa rini wngthong hiye chwng joto thumye kokma salaio. Pasapasi tre kau theha, pasapasi aboni loge loge o ang Dergang haphaini wngya tre kau theha aini area o khe wngbo ya ang kokma sa sima khe. Obo thanima molwo Mizo Convention bai Sibrai khongni twiye je gondogol wngmo oti sokto, chini bo Hindu ni jara Biswa Hindu Porishod ni wngye bo chini Sibrai khongno Shiv Mondri khiye twi khnai oti sokto sorkar babe kanaiye jagano settle kheye ebong abo Sibrai khongo ake ake phuo mchoi mchu tonang thamo jemon dhoro, bo thanai koyek tarik o pho ang sao, aro o tin char jon pujari khe thanai rokni mung pho sao. Aro msi rok pho tangye chwng birat khe hamui tanglaiye abo jaga o puja khemono tini khna inchio Biswa Hindu Porishod ni wngye bo chini Shiv Mondri no aro Sibrai khongo stapon khe rini wngthong hiye borokno bo bari bari khe kabo. Chudri, ang abono je chini Bru purbe khung mano pusemo abono maya ma abono chwng chini yaphao klai phet ma chini Bru Bru ni klai phet man bago bo kokno joto chwng chini Bru thungye chwng abono ba maya. Kheno sana somoi ho kaiya, Masmara haphai Unakoti district ni haphai Chudri. Kintu borok khe joto ringsrok laiya chwng. Takhuk khuk jati bongso kau malai penai tabuk bwskang puja bai. Khe bo haskamni phainai rokno tei chetma bai nana rokom tabuk chini jate gondogol wng tongo abono joto nangkhrok laiye songsodon wng lainai hiye chwng mak thum laiye. Acha khe Sibrai khung kok male nung le kwma san chuwa. Aboro chwng joto nangkhrok lainai hiye chwng pho chung laiye phai lai phai. Khakcha. Abo. Hwnkhe Longkai Damsorani khe tini oro Songrongma tokni bo no phaijamni. Khorang sa khe omo ye jemon chini aro Longkai chwngbo aro Mizoram bai border ase. Abo dikhiye skam rok ek somoyo purbe purbo bo dikhiye somoisa bo dikhiye jang nao bo dikhiye borok bo dikhiye birat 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 gothona ktor ktor khemo rok bo tongo. Khe aroni chwng se jodi obo kok baha twi sikha hwnkhe chini Bru o kok baha twi khe chwng pho aswk sole wngnai ya hiye ma chwngni. Omo ye joto chwng chini Bru rok pho bodi kheno chwng pho tabuk je bo twi samo di kheno bodi kheno tonglaiye bodi khe khaphang rok laiye bodi kheno bwskango pho chwng bodi khe chole lai ma asa so ang pho bono ma kheyo. Ang Gonganagar Langsama phai keha ang aroni Songrongma thopni protinidhi karbari hisabe o ang Jotono aini kha kaham yaphaikmo le bo se chini sara Tripura rajyo o je Bru jati rok bibhinno je ain niti, somaj niti tang tongnai, thwngnai mlenai hiye joto twithok khe tongnai rokno ang jotono kok chaio. Jembor je somaj ni niti no chini Bru hamkrai bapanao, hambai bapanao jotono je chubai twi sanai abono chwng joto phai riye. Bo customary law no jemon bedabed kwrwima dikhiye, kasoyama dikhiye, kuno bono bada bigno khiyama khe chwng jara Bru bahai bai chingkri dikhi mai man bapanao keha bai keha bato salaiye chini bo mai twi twi ton mano no maya khiye ar khiye chini Bru resa resi hinsa hinsi khe khe monamo abodi mano tere ta khinung tong hiyang jotono aing khabang khakchangma yaphaio abodi rok khe wngkhe chwng chini Bru jati le chini Bru dopha le somaj ni hukra hemole chwng jotono sidi khiye chwng opoman lojito wngha chini somaj no chwng rokha khe maya karono chwngno jara elakar basi sara Tripura rajyo o je Bru tho chudri rok hino ani banao tao le odhikar lapi tongnai le spo phaingkrak bai rang nang, rang nang khe bo man nang, phaingkrak khe bo ging nang, bo keha kriya o, phaingkrak no keha kriya o, rang nang no keha lachia o. Abo wng tongmi chini somaj le abo dikhe se kluk tongmo ye chudri rok no khe buktui ni chudri ar sing ya tongmi. Amo e chini bo customary law pass wng khe chwng ta sisa le chini man ijot rok khauna hiye ang jotono aini takhuk bongso rokno aini Bru jati rokno ang bo kotma chaijao aini khapang khakchangma yaphaiye aini rono kotma paija. Ang khe Gondasora ni haphai, haphai chudri Lalmohan Reang. Ang tini sani thao je chini Bru somaj ni bok panda customary law mai man bok panda tini chwng keha achuk phang chwng achuk laiha. Chini hokra, nabai hokra MLA Ramchandra Jamatia bo phaijaha, chwngno khakchangma yaphaiha. Chini bo customary aino chwngno taratari yaphai man bok panda o chwng joto Bru kok thaha kok ba khiye joto chwng jati thaha khe wnglai man bok panda yak solaiye chwng hilai man bok panda o ang jotono waisio. Akhe tere muha chini je ha ni jaga o, chini Tripura ni jaga o je Sibrai khong hinma, borok juge juge 100 bosor, 10,000 bosor phano tongkhna. Abo Sibrai khong jaga o je cross kaiye brang Christian ni babe je skam rok je nijatong khemo abono kaham kaham babe taratari abono songsodon khe no tangye bini mondir no puron khe khere man bo panda o. Jodi se khiya ang sika theke chini Bru chwngpho bono chuba klai lainai bon bo panda. Khe tere ma santhao ang sisa dukho ni bepar chini Gondasora o keha bwrwima bwsaino bwthaiye nuksing ha khopkhokye. Bo je chwng tao asami thik khe maya to bihi sa wngkha se je ang sakno bwthaio ang sakno twi sao ang sakno ha khopkhok hin samon kau mote police rok onek ta brang ain bru rok naiha abo kuno din bung sang twi samani bo panda ya bo bung sang bwthaiye bo aswk kwlak mano bwthaiye bung boro ha khopkhok te man kuno din bini khomota pho kwrwi aswk bwrwi bru bwrwi aswk maya kintu bono taratari sorkar babe bono naituye CBI todonto khiye bo bwrwini beparo bo je bwthaimo bwsaino bwthaimo bo bwrwino kaham kaham khe swngye tini khnaye bo khupo lakmani bak pano ang jotono khakchangye sajao. Parendra Reang, akhe nok khe bu, para khe bu, Adipur. Jata aphai sidi mamano. Akhe ang khe bu Muri haphai ni haphai Chaudhary. Bo under the Bru Songrongma Mthoh. Abo khe aini area khe bu Santibar subdivision pura, chini Bru area. Akhe Bilonia ni kisu ongso, akhe omo bo Udaipur, Gomti district ni pho kisu ongso maio ang. Acha, tini ni program lekmani bo twi khemi abo. Tini program khe chini Reang kima Bru somaj ni customary twi bono songjujon ebong biyujon. Abono correction phoi meha. Aboni bo ye bibhinno podre podre o chwng bada bigno wng tongmo ye chwng dol tin dolo chwng thalai maya tmaya o pho wng khna. Abo mo ye tini songjujon ebo biyujon boro chwng poriskar khe chwng matang wnglai man bo ye chwng mak thunglai mi kok. Khe acha bo Jampui ni ta Jampui je Phuldungsai Mizoram Tripura border no twi ye ta o je khokchwi tongmo rok no abo twi ye nang Chaudhary thok wng ye ma sanchu. Na bo Jampui area Betlenship ba chini Sibraikhong. Bole khub ekta critical bepar no. Karon bo onek bosor, hajaro hajaro bosor no himai ha. Abo no hoite o chini Sibraikhong hiye je chwng mung thang tongmo ebo khnamo, achai achai twi khnamo. Boro se hothat kheye adang Mizo ni borok rok, Mizoram ni borok rok, Mizo rok, borok phaiye 15 kilometer demsa phaiye matang dongso khe phaimi ba, abo chini je Kali Mondir ba Mahadev Mondir, jeta chwng puse tonglaimo. Ksung ksung borok ksung thani sa puse tongwi khili khnao. Chwng pho thanglai nukno ako aboro se borok destroy kheye, bo YouTube ro chwng pho nugo, je rod rok rung phai tongo, ita rok rung phai tongo, abo pho Mizoram ni Mizo rok phai khe phaimi khe khnao. Hinkhe bole brao no kabau chumo khe lachini pho sa rung phisidi, lachini pho sa si phisidi, jan jan area no pho twi sa hopung lai pho tong phisidi. Tre kani jaga, tre kani muising, tre kani area batman hapet manang phi. Amo chung bono mosto khe sniyo, mosto khe grina kheyo, ebong chung brao no bari sa thayo, brao ni samung je jugajug se chini Bru bai brao balema balema khe brao se misen nai tongmi hi chung chungo. Bono chung mosto ninda kheyo. Khakchang. Abo bokhorok bakri khanai, bakri khaya hai rok omo tong ble, abo borok Punjabi, Punjabi. Hingke salai le ha, Tripura jai tonamo Jamatia, Phomotia, Himoliya sorkari babe hingka khe bo joto Tripuri wnglang si thung. Ang jotono bono hahai into boni rok bo sakani rok bo sebai le hande hingka khe Jamatia hoda borok no bono prostab rogo. Chwng jotono Jamatia hwnse hailiya, chini to tongnai, Panji Phanji ba Jamatia Riyang bo to chini alka tongnai. Kintu chwng porichito wngnai hwnkhe bo Tripura ni bagwi bo amoro Tripuri. Hai hwnkha khe joto yapha kwrwi bo selai le ha, Mukhyamantri bo aphuru sakha, ha, thik, nirok jodi joto gosai rok khe ang Tripuri hini bono approve khlainai. Hai twi ni bo aphuru ni o, bibhinno dopha theke aphuru ni o hodani torof theke sajak kha je chwngno bo haino sorkar ni je development committee, unnoyon je committee tongmani, aro chini dophano bo haino jotono masa masa khe kom se kom no committee o dadi. Hai hwnkha khe loge loge Mukhyamantri ano daityo rokha, hwnkha khe daityo rokmani pore hwnkhe nirok jebhabe rohao hai khe khlaiwi nai nirok ni torof theke bo rohokha. Abo er moddhe no abo ongkhawi painai je bo bo doptoro rwjak kha. Hwnkhe bibhinno doptoro borokno rwnai, mane somaj bo aroni yo aro tongnai ta, bo bahai khe obo wngnai, mane unnoyon khlainai, deshono unnoyon khlainai, Tripura rajyono unnoyon khlainai haini bagwi na. Hwnkhe hai twi no tabo hwnkhe hai bo aphuru sapi kha, nirokni somajpoti no ang bata rwnai, mase 2000 khe khlaiwi na. Hwnkhe hai ano daityo rw phikha je doro doro aro bere si ang o corona virus manjagwi hospital o se kwlai kha, kha khe ba Chandrapur hospital o. Hwnkhe bo je kwcharo onek bar rwkhwi thangkha, hai phano ang okhawi nai thangnai 8 tarik August ni sini kha khe ang pairi test tus khlaiwi nai, negative wngha, corona virus ano kwrwi kha, hwnkhe no ang hai khe khlaino okhamani pore hwnkha khe hahai muito khlai rwphula tam rwliya bo hwnwi na. Hwnkhe bono hahai no ang 15 August ni swkang ni tarik no muito maliya. Abo je nirok hwnlaimani je babaino, 14 jona, 14 ta community ni, aro Riyang ni tongo, Tripuri rok ni tongo, Khatriyo somaj ni tongo, Mog ni tongo, Chakma tongo, Jamatia rok ni tongo, hwnkhe, Noatia rok ni tongo, Morasi ni tongo, Sawtal ni tongo hai khe 14 ta community ni, hwnkhe, o aroni bisingo, abono ang Mukhyamantri rwi rokha. Tobo Mukhyamantri hahai protekta block theke naiphikha. Sasti ni skang no chwng khe abo thwinai maya. Jesi chaya phang tongthok, chiya phang tongthok, Chaudhary rok no se jorimana khnai para o chwng a police ya. Jodi sasti ni skang khe si bro jodi, waiklai khoi hai si khe abo Chaudhary rok dai wngnai, Chaudhary no chwng jorimana khnai. Khe abo ma khe ya, sasti ni pore bo thwi ma ma khnai bo se nokha borsa se thwi ma nai nai. Abo se mo tong ro ching ching ya. Are wngkhe nini kailaimo puilaimo nana rokom phona hur se mo tong pai ro no. Paisa ma samungno pailiya man kau chu je Bru chini je customary law abono tre onyanyo dophani je customary law tongo abo bai khe loi tongwi twiyo je ekta chwng siddhanto layakmani, malayakmani chini twiyo ro chini somajni odhipoti rok. Akhe khakchangma tre kok wngkha, tabo lasonai chini boromno. Manoniyo MLA, tre ani takhuk khurok. No, je kuno ekta jati goshthi ni ekta customary law. Bo customary law bibhinno bhabe, je bo customary law no ekta onno pothe chole emon beparo je Bru hiyaknai sikkhai dikkhai rok onek chuk ka thanai rok je tre onno rokom lamano nangye bini borokni sartho hasil khaimani beparo. Ang jokhon minister tongphuo, ekdin chini cabinet paimani poreo, aboni paimani poreo chwng Dada Mohan Jamatia bai salaima tongo, bo law secretary hisabe tongo. Kaham kok ni. Abo khe Jamatia hodar hodar oni je khiyakma abono pa songsodhon khiye, abono pass wngmani kok. Angkhe ano takhuk grai sai bo manayo, manayo. Aphu thike se bung sa tongo. Ekta sohosar moddhe khiyamani raidi. Ang sahajyo khlaisi. Kintu por por shesh porjonto kintu bo customary law no bibhinno rokom bhabe, tre onno rokom lamao je chini Bru jati bisingo bibhinno rokom khe ekta obisasyo ekta samung de mani. Songrongma rok akhe se samung tang tongo, ye bibhinno rokom bhabe. Je samung ni je remo, bo khub ekta lojjaskor bepar. Kajei tao songkhebe je kok lam salaiha, je point rok riyaha,